Engkau Bapa yang mengasihi. Tes, tes, tes dua, tes. Engkau Bapa. Mari, mari sipindo gegeh man Tuhan, i bas kita menai ibadah enda, sipesikap ukurta, ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, si mada kegeluhen kami, si tetap erkeleng ate man kami. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami, i bas penaruhkenNdu kami, piga-piga serayanNdu, bage pe anak-anakNdu si muat bagin i bas ibadah enda, lit i bas mejuah-juah enggo kami pulung bas rumah pertotonNdu enda, Tuhan. Bapa si ni Surga, i ja i bas paksa enda kami nggeluh i bas situasi pandemi COVID-19. Si enda kerina, Tuhan, la menghalangi ketedehen ate kami jumpa ras Kam. La menghambat sura-sura kami guna ersembah man baNdu. E maka, Tuhan, enggo kami pulung i bas rumah pertotonNdu enda, kerina serayanNdu, pemusik, tim IT, ate kami ngelakoken ibadah live streaming. E maka pasu-pasuNdu kami kerina si muat bagin, gelah banci ibadah enda lakoken kami mehuli badia bagi si ngena ateNdu. Bage pe ertoto kami, o Tuhan, man serayanNdu pertua kami, si nehken kataNdu, Kam si mereken kepentaren, Kam si nguasai pusuh ras perukurenna, Tuhan, gelah banci kataNdu si pesehna banci tangkas man kami kerina, banci pebagesi kiniteken kami kerinana, o Tuhan. Bage pe ertoto kami man kerina ngawan ni perpulungenNdu si ikut i bas live streaming enda, si i rumah, keluarga lepas keluarga. Kam si masu-masu kerina ngawan ni perpulungen kami, gelah banci kerina muat bagin i bas ibadah live streaming enda, gelah arah ibadah si lakoken kami, terpuji, termulia gelar Tuhan. Endam pertoton kami, Tuhan, endesken kami kebaktin kami enda, bena-benana nari seh ku pendungina. I bas gelar Jesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mejuah-juah, selamat hari Minggu man banta kerina, perpulungen Tuhan. Ja pe kam ringan. Selamat beribadah i bas wari enda. Sehat-sehat kita kerina, ikataken bujur man Dibata si enggo ngarak-ngarak kita. Ras pe wari enda, GBKP Pontianak kembali menyelenggaraken ibadah secara online. Man banta kerina, perpulungen Tuhan, mari sijaga kebadian i bas kita mengikuti ibadah. Bage pe anak-anak Tuhan si labo jemaat GBKP Pontianak, tetapi ikut mengakses ibadah enda, ikataken kami pe mejuah-juah. Selamat hari Minggu, selamat beribadah. Bage pe ipeseh kami man banta kerina, untuk momo enggo ipeseh secara WA bas grup kita masing-masing. Kari si perdiatekenndu momota enda, segelah kita memaklumi kerinana. E maka gundari masuk ku kebaktianta. Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mpebadiaken gelarNa, arah perukuren, pengerana, ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe ngejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Guna naruhken serayanta bengket ku mimbar, mari dage sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat si pemena seh si peteluken. Mari asa pajira perpulungen tedis kita. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O Surga, doni ersurak kerina. kita kerina. Erngadi-ngadi, puji-pujilah Tuhan. Bas kerina dampar kegeluhen. Puji Tuhan, alu ukur ras tendinta, sebab Kam mehuli kap, o Dibata. Ulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. Ngadi-ngadi, kupuji Kam Tuhan. Bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah, pujuku i basa. Terpuji Tuhan rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Jesus Kristus, si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari. I bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata Kristus si dem alu kebayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Erpalasken Kolose 3 ayat 16. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita ngendeken arah Kitab Ende-enden nomor 324, bait si pemena ras si peduaken. Tuhan, Enggo banci kam kundul. Seh paksana radu ras kita ndengkehken pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Si tersurat i bas Kitab Ulangen, Ulangen 31 ayat 14 seh ku ayatna 22. Kata Dibata enda iogeken kami i bas mimbar enda nari, i bas gereja enda nari, guna ras-ras kita ndengkehkenca perpulungen i ja pe kam ringan. Ulangen 31 ayat 14 seh 22. Perentah Tuhan si perpudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua, baba ku Kemah Perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e, e maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek ndeher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadanen si Kubereken, si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia, melala mara si mesangat jadi man bana. Jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku, Tuhan Dibatana, lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibahanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari suratkenlah ende-enden enda, ajarken bangsa Israel, maka ende-enden e jadi saksingKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina. I jah banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dibata-dibata si deban, itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu, e maka melala mara jadi man bana. Tapi ende-enden enda si tetap iendeken sinusurna jadi saksi ngelawan ia, sebab genduari pe, ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken merekenca man bana, enggo Kueteh perukurenna." I bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e janah iajarkenna man bangsa Israel. Terjeng jenda kata enda iogeken man banta bagi si pemena enda. Maka nina Tuhan, "Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen Tuhan, seh paksana me kita ndengkehken Kata Dibata sebagai khotbah bas wari si sendah enda. E makana sope e, mari ras-ras kita kerina sipebulat ukurta, ertoto kita, sibahan sikap sempurna guna ertoto ku Tuhan. Ras kita ertoto. O Dibata, si nepa langit, doni ras isina kerina. Enda me kami, o Tuhan, anak-anakNdu, si marpar merap i belang-belang doni enda, i belang-belang kota Pontianak enda, si enggo ipersadandu arah media telekomunikasi enda. I ja pe kami ringan sekalak-sekalak, o Tuhan, reh kami ngadap ku Kam radu ras ngendesken kegeluhen kami. Perlebe isehken kami bujur, sebab igejap kami Tuhan enggo ngkelini kami i bas kerina perbeben kegeluten si lit i doni enda, i bas paksa pandemi virus corona enda. Tuhan, erpengarapen kal kami. Tuhan si pedauh virus enda i bas doni enda nari. Makana banci radu ras ka kami i bas ingan enda, i bas rumahNdu si badia, ersada ukur, ersada arih, muji-muji Kam. Sope si e, o Tuhan, i bas kesempaten enda, ate kami ndengkehken kataNdu. E makana kuasai kami alu Kesah Si Badia, segelah kesempaten si mehuli enda iberekenNdu kesempaten man kami, guna ndengkehken kataNdu, ngangkai kataNdu i bas si enggo sikapken moderamen GBKP guna kerina jemaat GBKP i belang-belang doni enda. Ngerana dage Kam, o Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas Jesus Kristus kami ngadap man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan sekalak-sekalak, sope ibenaken kami khotbah enda, ipeseh kami lebe pesan BP Klasis. I bas wari Jumat ndai, kami sidang kerja Majelis Klasis. E makana erdandanken terkait kal ras ibadah enda, ipersingeti kami man banta kerinana. Makana i bas pesan e, man bandu kam kerina jemaat, i ja pe kam ringan sekalak-sekalak si ngikuti channel enda, si pemena ipesanken. Makana banlah sikap sempurna, kundul alu payo, tedis ngikuti arahen, ula nganah er-Facebook nina, ula ka nganah erdakan tah tayang-tayang. Bage me pengarapen klasis ipeseh man banta. Segelah makana tuhu-tuhu wari Minggu si badia enda kita memang ersikap, aminna la gia kita i bas gereja enda radu ras, tapi sikapta fokus ku Tuhan. Bage me pesan enda lebe ipeseh kami, sope ibenaken kami khotbah enda, sebab terkait kal ras situasi si gundari. Senina ras turang, Kata Dibata si man oratenta i bas wari si sendah enda enggo isikapken i bas moderamenta nari, e me si ibuat i bas Kitab Ketangkasen atau Kitab Wahyu dalam bahasa Indonesia. Ketangkasen 12. Kata Dibata enda kari iogeken man banta ibenaken i bas ayat 10 seh 17. Ayat 10 seh 17. Iogeken kami guna ras-ras kita mperdiatekenca. I bas pustaka kami, bas Padan si Mbaru, halaman 463. Ketangkasen 12, ayat 10 seh 17. Batang belinna sekalak diberu ras naga. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe encidahken kuasaNa, sebab si nalahken senina-seninana, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enda enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko cilaka me doni enda ras lawit, sebab Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia, sebab ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia." Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh melungun, i ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e. Atena ngombakkenca, tapi isempati doni diberu e. Talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata sue ras si ipetangkas Jesus. Terjeng jenda kata enda enggo isikapken man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Tema si enggo isikapken man banta bas Minggu Kantate enda, atau pe Minggu Rendelah. Kantate artina rende. Minggu Kantate tanggal 10 Mei 2020 enda, temanta Dibata engkelengi bangsaNa. Pertotonta maka Dibata pe engkelengi kita. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, salam sehat lebe man banta kerina. Gua keadaanta kerina, tah labo pe sempat isiksiki kami kam, ngawani perpulungen i ja pe kam ringan sekalak. Uga keadaanndu, tapi pertotonta, pertoton kami maka kam pe kerinana sehat-sehat i ja pe kam ringan. Enggo ndekah kita la ka jumpa i bas rumah si badia enda, i bas gerejana si mehuli enda. Enggo ndekah kita la radu ras muji Tuhan i bas gereja enda. Adi inget kami, terakhir kali kita kebaktin jenda bas musyawarah sidi, tanggal 15 bulan 3. E makana i bas tanggal 12 waktu e kita kebaktin i rumah tasak sekalak. Mulai tanggal 29, enggo ibahan kebaktin alu metode live streaming, seh rasa sendah. Enda sikataken bujur man tim IT ta jenda, si motori Ketua Mamerenta Bapa Fiona Tarigan. Ertoto kita makana kekelengen enda isampati naras bage pe Esra ras kerina tim tetap memperbaharui, tetap mengupdate kerna siaran enda. Toto kita maka reh ulina tep wari, janah si penting kal maka ertoto kita pedas min pandemi virus corona enda ndauh i bas doni enda nari. Bagi si teh, makana i bas minggu si rebih, enggo arih kami kerna peralatan enda, e makana kuang e minjam kak kita enda, bage kira-kira bagelah. E makana idah kami, puji Tuhan. Puji Tuhan, enggo imotori Ketua Mamre, isambut anggota Mamre kerina idah kami. Makana enggo ka iletken alat rekam video si mbaru enda, amin agia kusungkun ndai timta langai pake dandan kelik nga alat si ni perlu nampatisa kerna si e. Enda peseh kami, ate kami ngatakenca, ngataken bujur i bas gelar runggun, man bandu kerina kam senina Mamre kami si enggo tuhu-tuhu ergiah-giah. Enda kerinana ertoto kita ku Tuhan. Seh makana i bas paksana pagi banci radu ras kita jenda muji-muji Tuhan. Jadi, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Kantate. Artina, rendelah. E makana, senina turang, i ja gia kita pulung i rumah tasak sekalak, i bas jabunta, radu ras anak-anakta, segelah la gia bas gereja enda reh belangna min ingan muji-muji Tuhan i bas jabuta sak sekalak. E makana, tah apai kita langa ngikuti kebaktin live streaming enda, sipersingetilah temanta, sitotoken ka. Gelah, makana, la gia pulung kita jenda tapi reh belangna. Jemaat Tuhan, muji-muji Tuhan, i bas Minggu Kantate enda iarapken bage me man banta kerinana. E maka mari ras kita niksiki Kata Dibata si enggo isikapken Tuhan arah moderamenta, benaken arah invokasio bagi enggo ras kita ndai ndengkehkenca. Nina i jenda, i bas bagen pemena, ibagi kami dua enda, Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Enda pe kuakap perlu sigejapken. Tek nge kita tah lang Kata Dibata enda dem bas kebayaken. Nina jenda maka Kata Kristus si dem alu kebayaken nggeluh min i bas pusuhndu. Siajar-ajarlah kam alu kepentaren. Alu Kata Dibata enda maksudna. Jadi, la gia kita ku gereja, i rumahta masing-masing, channel KKR pe kudah enggo ibagiken enda bas moderamen nari, PA-PA ras kai si debanna, mari, sibuat baginta. Ula kita sikisat-kisat. Sebab aneh memang, kam bage, adi lit kita sikisat PJJ, lit ka kisat PA, i bas pandemi corona enda. Engkai maka aneh ning kami, sabap la lit dahinta, bage kira-kira, bage, la gia, tah lit gia kata berkurang bagelah. Berkurang dahinta, i rumah nge kita. E makana, adi labo sikerjaken, enda perlu ras-ras kita ertoto. Enda me pedah si pemena i bas kerna invokasio enda. Enda ningetken man banta maka perlu kal sioge rusur Kata Dibata gelah banci kita siajar-ajaren arah Katana enda. Sabap Katana e dem kebayaken, bayak i bas kepentaren kegeluhen, E maka marilah siajar-ajaren alu Kata Dibata enda. Bagin si peduaken i bas invokasio enda, nina makana, "Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata, dingen ngataken bujur i bas ukurndu." Enda ipeseh kami bagi nin kami ndai, sesuai ras agenda gereja minggu enda, minggu Kantate, rendelah nina. E makana, mari. Adi enggo kita bayak i bas katana, maka pastilah meriah ukurta seh maka ersuruh tendinta rende. E maka nina ndai jenda, "Ende-enden pujin, ende-enden pertendin." La bas babah saja bagelah. Ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Ula kari, lit ka nina tuturen kolong-kolong kam, nina je, "Turiken ukurndu, ula bas biberndu, ranan si mehuli bas pusuh nari." Artina bas pusuh nari kita muji Tuhan. La bas biber ngenca, tapi bas pusuh nari memang muji-muji Tuhan dandanken kita memang ikelinina. Bagi temanta sendah maka Tuhan engkelini bangsana. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas PJJ-nta si lepas enggo ipeseh pandita, sebab terkait kal ras si e. Mungkin dandanken enda memang minggu Kantate. I bas PJJ-nta si lepas pe enggo enda ipeseh pandita kerna ende-enden wari Sabat. Ijelasken maka nina Bapa Gereja Santo Agustinus, "Sekali rende bali ras dua kali ertoto." Enda enggo itegasken panditanta i bas PJJ-nta si lepas. Sewaktu rende, la saja melantunken kata-kata, tapi sekaligus penghayaten nada-nada i bas pusuh nari. Radu ras pe maka lit i je pengakun maka Tuhan kap si engkelini kita. Bagi tema si peseh man banta ras wari sendah enda. Si negu-negu kita ndalanken, nggejapken perbahanen Tuhan i bas geluhta. E maka kita rende. E maka adi ukurta sanga gulut, labo banci kita rende. E makana bagenda kuakap, i ja pe kam ringan jemaat kami. Bas gereja enda pe, mon-mon banci ka nge siperdiateken. I bas paksa rende pe la kita rende. La kueteh ndai rende kita tah la nge. Ja pe kam tading bas jabundu sekalak. Membuktikan bahwa rende bukanlah pekerjaan yang mudah, harus fokus. La ubat mejilena soranta. Tapi adi bas pusuh nari, tentu ialoken Tuhan. E makana marilah rende kita i bas pusuhta nari. E maka adi ukurta sanga gulut, labo banci kita rende. Buen nge kari jungut-jungutta bagelah. Ai gia, tah labo payo kukataken enda, sigejapken. Banci siperdiateken uga i bas peran kegeluhta sekalak. Lo padah kal si peseh, atau pe siperdiateken kalak, tapi siperdiatekenlah geluhta. Katawari nge kita rende. Katawari nge kita rende. I bas pusuh gulut atau pusuh si erlayas. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, marilah sitotoken makana erlayas min rusur ukurta, gelah banci sisehken puji-pujin ku Tuhan. I bas masa pandemi corona enda ma, lit nge keriahen bas kita. Ya, sijawab bas pusuhta sekalak-sekalak ras sisehken ku Tuhan. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas bagin peduaken e me pengogen. Sini tersurat ndai i bas kitab Ulangen 31 ayat 14 seh 22. I bas ogen si pemena enda, ituriken jenda turi-turin Musa ras Josua, ituriken makana seh me paksana Musa idilo Dibata. Iterusken me kepemimpinan e man Josua. Ituriken jenda. E makana sope si e idilo Tuhan me Musa ras si Josua. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu. janah ilanggarna perpadanan si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri-negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana, Kutadingken ia, e makana kernep ia. Melala mara mesangat jadi bana, jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku Tuhan Dibata lanai ras ia. E maka berikutna katakenna jenda, "E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban." I bas ayat 19 nina jenda, "Genduari suratken ende-enden enda, ajarken man bangsa Israel maka ende-enden e jadi saksingKu man bana." Sekali nari, enda terkait kal ras minggu enda, Minggu Kantate. Minggu Rende. Mungkin nungkun ukurta, apai kin ende-enden e? Apai kin ende-enden e si maksudken Tuhan enda? Jadi, i bas si enda, senina turang, mari kari kenca dung khotbah enda, iogendu i bas pasal 32, kenca pasal 31 enda. I je lit kari suratken ende-enden Musa, nina je. E maka kari dung kebaktin enda banci iogendu. Apalagi rumah nge kam masing-masing, me kin. E maka kenca kari dung enda, bage kari ogendu, perdiateken kai si isuratken Musa bas ende-enden enda. Senina ras turang, enda si ban jadi aksinta i bas wari enda, kerna Kata Dibata enda. E me ngoge pasal 32 kari kenca kita dung kebaktin enda. Sekali nari, kenca dung kari kebaktin enda, siogelah ayat 33, pasal 33, si merupaken ende-enden Musa si iajarkenna man kalak Israel. E makana, senina turang, seh me paksana kita niksiki kerna bahan khotbahta si sendah, si nibuat bas Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17. Enda adi aku agak mesera kuakap ngangkaisa bagelah, e makana kusungkuni pandita, kuoge ka piga-piga referensi. E makana kerna si e kukataken enda gelah jelas kari banta, siogelah lalap bagelah. Aku enggo me kuoge, ulih-ulihi, tah langa bu kari jelas enda kujelasken man bandu, e makana ulih-ulihlah kari ngogesa. I bas khotbahta bas wari si sendah enda, i jenda ituriken kerna Dibata engkelini bangsana, ntah pe nelamatken bangsana. I bas Tuhan enggo nelamatken bangsana enda me isuruhna kita ersurak rende. Bagi temanta bas wari enda, Dibata engkelini bangsana. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, benaken ayat 10, "Jenari kubegi sora megang i Surga nari, genduari me paksana Dibata engkelini, ntah pe nelamatken bangsana. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Raja Penampat si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa." Enda me bagin si pemena si man oratenta i bas khotbahta i bas wari Minggu Kantate enda. Ulihi kami, nina i bas ayat 10, "Jenari kubegi sora megang i Surga nari, nina, 'Genduari me paksana Dibata nelamatken bangsana. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Raja Penampat si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa, sebab si nalahken senina-seninana, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninana e enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninana e la engkelengi kesahna seh mate pe." Artina mate martir ia jenda. E maka i bas ayat 12 nina, "Ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas." Senina turang, ayat 12 enda ngataken man banta makana ersuraklah, erkiteken Dibata enggo cidahken kuasaNa guna engkelini bangsana. Temanta sendah ulihi kami sekali nari, Dibata engkelini bangsaNa. E maka ersuraklah. Kai surakken? Minggu enda Minggu Kantate. Sipuji Tuhan arah ende-endenta. Arah puji-pujin si pesehken kita la bas biber ngenca, tapi i bas pusuh si mbages nari. I bas pengakun maka Tuhan nge si ngkelini kita, maka sendah banci denga kita ikut kebaktin i bas inganta sekalak-sekalak. Ende-enden keriahen enda isehken erkiteken si nalahken senina-seninana enggo iambekken. Pendakwa iblis sudah berlalu di hadapan tahta Allah karena pengorbanan Yesus Kristus. Jadi patutlah kita bernyanyi. Ersuraklah. Bage nina i jenda. Nyanyian tersebut adalah nyanyian yang menyukakan hati. Bahwa pendakwa iblis sudah berlalu di hadapan tahta Allah. Mengapa? Karena pengorbanan Yesus Kristus. Sehingga kita yang sebelumnya terdakwa kini telah dibenarkan. Hanya Kristuslah yang mampu menghentikan tuduhan-tuduhan iblis terhadap orang-orang percaya. Oleh karena Kristus melalui darah-Nya menutupi keberdosaan kita. Ini adalah penghiburan dan kepastian kepada manusia, sekaligus menyatakan ketidakmampuan manusia menyelesaikan masalah dosanya sendiri. E maka, patut me kita ersurak rende muji Tuhan. Adi nina i bas kitab Ende-enden 360, "I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku." Siakukenlah enda. Sidalankenlah bas geluhta, sebab Tuhan me si jadi gegehta. I bas lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. E maka marilah kita tetap nggeluh i bas Tuhan. E me pengarapen i bas Minggu Kantate enda man banta kerinana. E maka berikutna, i bas ayat 13 ras 17, enda warning. Kewaspadaan si peseh Tuhan man banta. Kita memang ikelini Tuhan. BangsaNa ikeliniNa. Tapi i bas ayat 13 seh 17 bas khotbahta minggu enda, enda jadi bekal ka man banta. Makana tetap kita harus waspada. Tetap kita harus nginget, adi nina Nabi Musa ndai, "Endekenlah enda ende-enden, ajarken man si nusurndu," nina. Gelah tehna, makana i bas perbeben kai pe si nanamina, i bas paksa kita erpengendes ku Tuhan, maka Tuhan engkelini bangsaNa. Amin ninta kerna si. I bas ayat 13 seh 17 bagi nin kami ndai semacam warning, peringatan man banta, maka nina bagenda. Iogeken kami kata enda gelah lebih tangkas ka man banta si inget. Kenca ieteh naga e enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngombakkenca. Tapi isempati doni diberu e, talang babah doni enda jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Pengkelengi Tuhan, senina turang. I bas ayat terakhir nina maka, merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban. E maka kerina kalak si ngikutken, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata sue ras si ipetangkas Jesus. Ya, kataken kami nde, enda sebagai warning, peringeten man banta. Makana enggo pe kita muji-muji Tuhan, tetap lit nge enda tantangen. Tetap lit nge enda kiniseran si nanami kita. Tetap denga lit persoalen i bas kegeluhenta. Tapi inget, ende-enden si enggo ajarken Musa. Inget bahwa ketika kita erpengendes ku Tuhan, maka Dibata me engkelini bangsana. Enda temanta si perlu siinget i bas wari si sendah enda. Senina ras turang i bas kekelengen Dibata Bapa, Anakna Yesus Kristus, siidah uga peperangen si niibahan si Iblis i je. Seh kal mesangatna. Sungguh luar biasa. Sungguh luar biasa. Arah kerina sisi. Arah kerina sisi. Kita pe mungkin sigejapken nge. I bas kerina sisi, la saja sisi ekonomi, mungkin sisi keluarga, mungkin pe sisi pendahin, mungkin pe sisi kesehatan, kebiaren. Aminna gia i bas pandemi corona enda, rusur ihimbau pemerintah, himbauan-himbauan man banta guna njaga kesehatan, jangan terlalu panik. Bage me usur pesan-pesan man banta. Ras bage ka me pesan sidang klasis wari Jumat ndai si ikuti kami. Makana mari, tetaplah kita ertoto, sitotoken teman-temanta si ikut muat bagin, dokter, paramedis, tim ahli, bage pe relawan, mungkin TNI Polri, pemerintahta sitotoken. Segelah makana pandemi corona enda banci min lampas ndauh i bas doni enda nari. Bagenda me senina turang, kata Dibata enda peseh man banta suri sendah. Tuhan masu-masu kita kerinana. Salam sehat. Mari tetap kita ernalem ku Tuhan. Tek kita bagi temanta sendah makana Dibata engkelini bangsana. Ras kita ertoto. O Dibata, si nepa langit, doni ras isina kerina. Enggo iogeken kataNdu i bas rumahNdu si badia nari. Ku bas kerina ngawan perpulungen i ja pe ia ringan sekalak-sekalak, o Tuhan. Tuhan ngidah perbeben si inanami kekelengen kami kerinana. Erpengarapen kal kami, o Tuhan, maka kataNdu si enggo ipesehNdu i bas wari Minggu enda jadi pergegeh man kami kerinana, guna tetap ngandalken Tuhan, ersurak muji-muji Tuhan, sebab tek kami, Tuhan tetap engkelini kami anak-anakNdu si tek ku Kam. E makana Kam dage si petangkas tole kataNdu enda ku bas pusuh peraten kami, guna banci idalanken kami, tetap kami ernalem ku Tuhan, la kami nilah i bas penembahen kami ku Kam, aminna gia uga kegeluten si nanami kami. Enda pertoton kami, Tuhan. Iarapken kami, Tuhan, si sempurnakenca. Isehken kami ku Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, seh me paksana kita ngakuken kinitekenta. Mari, perpulungen Tuhan, ja pe kam tading sekalak, radu ras kerina kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i bas doni enda. Nintalah, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluriken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta. Genduari sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta guna mereken persembahen nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Erpalasken Roma 12 ayat 1. Tupung sisehken persembahen ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 302, siendeken kari bait si pemena ras si peduaken. Kulanta man Dibata, kerinana si i bas Surga, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena ateNa. Bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kerina man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Ras si pebulat ukurta, ertoto kita kerna persembahen bage pe pertoton syafaat. Ras kita ertoto. O Dibata si mulia, Tuhan Kam si ngkelini kami anak-anakNdu. I bas kesempaten enda reh kami man baNdu ngataken bujur. I bas kerina keleng ate Tuhan, pasu-pasu si enggo sehkenNdu bas kegeluhen kami seh paksa enda, o Tuhan. Bujur pe endesken kami kebaktin enda enggo banci erdalen i bas pimpinenNdu. E makana ngarap kal kami. O Tuhan, pegegehi kami kerinana i bas ndalanken kegeluhen kami, sesuai ras situasi keadaan si alami kami bas paksa enda. Bere Tuhan maka kerina ngawan i perpulungen tetap ipimpin Tuhan, seh makana banci tetap ndalanken kegeluhen, alu dem pengataken bujur ku Tuhan, dem kedisiplinen sesuai ras si iaturken pemerintah sebagai wakil Tuhan i bas doni enda. Bapa ni Surga, bujur pe endesken kami i bas waktu-waktu, kesempaten si enggo bere Tuhan man kami guna banci kami beribadah, baik i bas kebaktin Minggu, PA-PA, ras perpulungen jabu-jabu. Tuhan, erpengarapen kal kami maka Tuhan dage si mereken pusuh peraten si ersikap man kerina kami ngawan i perpulungen, guna tetap ikut muat bagin i bas kebaktin-kebaktin anak kami, i bas PA remaja ntah pe kebaktin sekolah Minggu, bage pe Mamre i bas PA-na, Moria, Saitun, Permata, kerinana iarapken kami, Tuhan dage si masu-masu kami. Terlebih ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas pemeteh kepentaren si ibereken Tuhan man kami, guna tetap banci muji-muji Kam i bas pandemi COVID-19 enda. Lit IT si enggo banci gunaken jenda, enda pe ikataken kami bujur man Tuhan. Ajari tetap teman-teman kami si ikut muat bagin i bas ngelitken, ngaturken, makeken kerna IT enda. Terlebih anak-anakNdu Mamre, sini i bas keriahen ukur pe enggo ka muat bagin, i bas ngelitken sada bagin kerna perangkat teknologi enda. Tuhan pasu-pasu kami kerinana, seh makana reh ergiah-giahna tetap ukur kami nembah muji Kam, ndalanken kegeluhen si terulin i bas pimpinen Kesah Si Badia. Bage pe iarapken kami Tuhan tetap sipedauh virus corona i bas kerina jemaat Tuhan, segelah maka banci tetap ndalanken kegeluhen si terulin. Sampatindu pe teman-teman kami, o Tuhan, si erdahin i bas penanggulangen COVID-19 enda. Baik dokter paramedis, bage pe relawan, tentara, ntah pe polisi ras kerina pemerintahan, pasu-pasu Tuhan. Bapa ni Surga, bage pe endesken kami ka teman-teman kami si terdampak kal i bas COVID-19 enda. Tuhan si nampati ia. Dingen ajari kami pe Tuhan guna melayani lebe mehuli bas pimpinenndu saja. Bujur Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerna persembahen si enggo isehken kami. Tuhan masu-masusa gelah banci pakeken bas dahin pelayanan tentah gerejandu. Bapa, bage pe la lupa kami notoken kerna dahin-dahin gereja. Pengasep kami Tuhan guna ngerjakenca sesuai ras situasi si lit. Bage pe pendidiken anak-anak kami pe kerinana Tuhan ka si masu-masusa. Gelah maka banci pe i bas pengaturken Tuhan, anak-anak kami pe tetap erdalen pendidikenna, baik si kuliah bage pe si sekolah. Dahin-dahin kami pe Tuhan pengasep kami kerjakenca. Bujur Bapa, enda pertoton kami, iarapken kami Tuhan si sempurnakenca, sehken kami ku Kam arah Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang, i bas ngujungi kerna kebaktinta bas wari Minggu Kantate enda, iundang kami guna ras-ras ka kita kerna tedis. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 402, bait 1 seh si peteluken. Perpulungen Tuhan, mari ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan man banta, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata, dingen pakekenlah geluhta mpekena-kena doni enda. Guna mpegegehi kita i bas ndalankenca, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Dem dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapanta si ni Surga. Dibata tetap ras kita seh ku kedungen jaman. Amin. Ibadahta, puji Tuhan, enggo dung, ras sikataken bujur man baNa i bas paksa teneng. Paksa teneng sipenaken. Amin. Ula imatekenndu lebe perpulungen. Ipepetehken kami man bandu Mamre kami, bahwa PA Mamre iban sendah jam 10.09 ntah pe jam 7 berngi iban alu Zoom meeting. Bage me ipeseh kami man bandu Mamre, gelah kam maklum kerina. Bujur ras mejuah-juah, selamat hari Minggu. Terpuji gelar Tuhan. Oh, dung ibadahta, mari sikataken bujur man Tuhan ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Erkite-kiteken pasu-pasu Tuhan, enggo banci lakoken kami ibadah kami alu live streaming enda. Bapa si ni Surga, sue ras tema si dengkeh kami i bas wari Minggu enda, maka Dibata si ngkelini bangsaNa. Maka tek kami, o Tuhan, i bas situasi pandemi COVID-19 enda, kerina kami ngawan ni perpulungenNdu tetap ikeliniNdu. Bagem Tuhan, ertoto kami nandangi kami si enggo muat bagin i bas kebaktin enda. Mekap sound leader, pemusik, tim IT, bage pe kami si muat bagin i bas paksa enda. Pasu-pasundu kerina kami, Tuhan, gelah i bas wari-wari si reh tetap ergiah-giahna, ersemangatna kami i bas melayani i tengah-tengah peken anggur Tuhan. Terkhusus kami ertoto man pertuandu, Bapa Esron Ginting, si enggo pakendu guna ngelaken katandu man kami kerina ngawan ni perpulungen. Kam si masu-masu kemahenndu en, o Tuhan, i bas kesehatenna, i bas pelayanenna, i bas keriahen ukur i tengah-tengah jabu e. Tetap berekenndu sukacita man bana. Bagem Tuhan, tisik nari mulih kami i bas rumah pertotondu enda nari. Kam si naruhken kami ku jabu kami sekalak-sekalak, alu kejuah-juahen, alu keriahen ukur. Inget kami pe ertoto nandangi kerina jemaat Tuhan si ndauh ras kami i bas paksa enda. Kam tetap si masu-masu kerina kegeluhenna, damai dan sukacita Tuhan tetap jadi sikerajangenna. Bage pe pandita kami, sekeluarga, itadingken kami i bas rumah pertotonndu enda. Kam tetap si njaga engkawali ia. Kam tetap si mereken kesehaten, keriahen ukur, bage pe kemalemen ate man pandita kami enda sekeluarga. Bagem Tuhan, pertoton kami, pengataken bujur kami man baNdu, endesken kami i bas sada gelar, Jesus Kristus, Tuhan, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.